Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bugünkü verilere öncelikle tekrar bir göz atmış olayım. Ekonomik takvime baktığımda Kanada Merkez Bankası'nın faiz kararı var ama benim takip ettiğim enstrümanların içerisinde e, olmadığı için e, bugünkü veri benim portföyüm için önemli bir veri barındırmıyor. Şimdi bir de tekrar FED faiz görüntüleme aracına bakacağım. Oradaki fiyatlamalar dünden bugüne nasıl gerçekleşmiş? Dün %62 idi. E, Hala aynı. Yani %62 diyor ki 50 pipslik bir faiz artışı olacak diyor Şubat ayının birinde FED toplantısında. Şimdi bu görüntü fiyatlamanın yine dünden kaldığı yerden devam eder e, diye gözüküyor. Yani enstrümanların üzerinde 50 pipslik artışın bir baskısı olacaktır. E, Ama dün de ifade ettim. Ben %38'lik dilimin içerisindeyim. Yani FED 50 değil 25 pips bir faiz artışı yapacak. Benim düşündüğüm senaryo gerçekleşirse bütün enstrümanlar zaten hızlıca bir yukarıya gider. Gerçekleşmez ise yani 50 de arttırırsa muhtemelen şöyle bir fiyat hareketi olur. O güne kadar 50'yi fiyatladığı için 50 pipslik fiyat artışını fiyatladığı için e, o gerçekleştirdikten sonra da enstrümanlar yine rahatlar ve yine yukarıya bir hareket oluşur. Ama bu çok agresif bir hareket olmaz. Beklenti dahilinde yavaş yavaş bir yukarıya hareket getirir. 25 olursa agresif bir yukarıya hareket getirir. Şimdi enstrümanlara da tek tek bir bakmış olalım ve algoritmanın bize verdiği işlem noktalarına göz atalım. Şimdi dolar endeksi için 102.56 görür ise buradan sell işlemine girecek. JPY 132 496 görürse buradan sell işlemine girecek. Euro USD 1.0850 gelirse buradan buy işlemine giriş yapacak. GBP USD 1.2202 gelirse buy işlemi yapacak. Nasdaq 11.651 gelirse buradan buy işlemine giriş yapacak. S&P 500 3956 gelirse buradan buy işlemi yapacak. Bitcoin 22.370 gelirse buy işlemi yapacak. Ethereum ilk alım noktasına gelmiş 1546 ve 1554'ten bir buy işlemi yapmışız. AVAX 16.42 gelirse buy işlemini yapacak. Ons altın 1917 gelirse buy işlemine giriş yapacak. Gümüş ons 23.17 gelirse buy işlemine giriş yapacak. Şimdi portföyün durumuna da bir bakmış olalım. Toplamda 3, 5, 9, 10, 11 tane pozumuz var. Hatta onu Excel'den göstermiş olayım. 11 tane pozum var. Bu pozlar yaklaşık 190 euroluk bir kar yazmış. O kar dahil kasamda
1214 euro. Yani orta ve uzun vade için 12 tane pozisyon taşıyabilirim. Elimdeki pozisyonların risk oranı oldukça düşük. Orta ve uzun vade taşınabilecek pozisyon. Kasam 1026 euro olmuş. Onu da şöyle dünkü işlemlerde ne kadar kar realizesi yapmış ona bir bakalım. Dün ayın 24'üydü. Yaklaşık 86 euroluk bir kar realizesi yapmış. Buradaki iş süren stop loss'larla açılmış olan pozisyonlar kapanmış. Ve bayağı da bir pozisyon azaltmış. Özet olarak bugün yine risk iştahımız açık ama nötre yakın. Onun da sebebi Şubat ayının birindeki FED faiz kararına kadar enstrümanların üzerinde bir baskı oluşması yüzünden buradaki baskı sebebiyle günlük bant hareketinin neredeyse tamamı kadar bir düşüş gördüğümüzde alım yapacak algoritma ve bu aldıkları pozları da çok uzun süre taşıma niyetiyle açmış olacak. Ama günlük olarak da yine içeriye kar realizesi yapacağız. Yani şuradaki kasa miktarı kadar pozu 1200 euromuz varsa 12 tane pozu risksiz diye göreceğiz, taşıyacağız ama 12'nin üzerindeki pozları günlük olarak iş süren stop loss'la kasaya kar realizesi yapacağız. Son olarak da bu hesabın Copy Trade, MetaTrader'daki Copy Trade sayfasına da bakalım. Bakın burada 1026.48 euro olarak görünüyor kasamız. Bunu yenileyeyim. 1026.48 euro burada zaten aktarılmış vaziyette ve hesabın büyüme oranı da yaklaşık %249 olarak şu ana kadar gerçekleşmiş. Bu hesap 12 haftalık bir hesaptır ve toplamda da şurada gördüğünüz gibi 160 euro bir, 132 euro da bir para yatırılmış. Yani 292 euroluk bir hesaptır. Bu 292 euroluk hesap şu anda açıktaki pozisyonlar dahil 1212 euroya ulaşmış vaziyette. Bu videoda bu kadarlık. Önemli bir gelişme olursa bu videoya ek yaparım. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.